Pasaba información secreta escondida entre sus partituras. Luego adoptó niños de todas las razas, su tribu arcoíris, para mostrar un mundo mejor. A Josephine Baker no solo la despreció Hollywood. La despreció su propio país, que es peor. Y al morir, fíjense, Francia la despidió con honores militares. Algo que su tierra natal nunca le dio en vida. Miren, yo creo que Josephine no le falló a Estados Unidos. Fue al revés. Estados Unidos le falló a ella. Número 12, don Ricardo Montalbán. El señor actor que sonreía. Pero por dentro estaba peleando. Ricardo Montalbán se pasó la vida haciendo algo que a Hollywood no le cabía en la cabeza. Jugar su juego, pero sin dejar de luchar. Nació en México, de padres españoles, aunque por ahí tenía su raíz indígena. Entró a una industria que quería latinos de adorno. Guapos, vagos y que no dieran problemas. Y para suerte de ellos, él tenía el rostro perfecto. Con esa cara tan versátil que tenía, Ricardo podía ser lo que la MGM necesitara esa semana. Lo mismo hacía de indio americano, que de príncipe árabe o de japonés. Un extranjero misterioso con acentos que viajaban por todo el mapa. Como le pasaba a Anthony Quinn, era valioso porque lo podían moldear a su antojo. Pero a diferencia de Quinn, Montalbán nunca olvidó de dónde venía. Hollywood casi nunca le daba papeles de mexicano, eran demasiado reales para ellos. Le daban, eso sí, pura elegancia sin patria, personajes sin raíz cultural pero con un encanto que desarmaba. Y claro que cumplió. Cantó, bailó, y cómo olvidarlo como el señor Roarke en la Isla de la Fantasía, sonriendo al recibir a sus invitados. El mismo Hollywood no quería ver más allá. Pero detrás de esa sonrisa, créanme, había una batalla. Montalbán no se quedaba callado sobre cómo trataban a los actores latinos en esa industria. Siempre denunció la falta de dignidad y de buenas oportunidades. En 1970 fundó Nosotros para apoyar a los artistas hispanos. Aceptaba papeles que no eran perfectos, no porque le gustaran, sino porque sabía que sobrevivir le daba poder. Y esa lucha se hizo leyenda con Khan en Viaje a las Estrellas. Con la cara pintada, haciendo de un villano exagerado. Y sin embargo, Montalbán le dio al personaje una inteligencia y una seriedad que iban más allá del simple estereotipo. Hizo el papel más grande que el molde. Ricardo Montalbán entendió algo que a muchos se nos pasa. No siempre se tumba al sistema desde afuera. A veces hay que entrar, aguantar vara y, calladito la boca, ir cambiando las reglas por dentro. Le dio a Hollywood lo que quería, ese encanto y control, y usó esa posición para exigir algo mejor. Una sonrisa, mis amigos, puede ser un arma. Y vaya que Montalbán nos lo demostró. Vaya que nos lo demostró. Miren, uno cree que ya lo vio todo en el cine de antes. Pero algunas de sus estrellas no solo actuaban en la pantalla. Estaban actuando en su propia vida. Nombres falsos, orígenes inventados, secretos muy reales. En una industria que quería puros rostros gringos, estos ídolos ocultaron quiénes eran de verdad, no más para sobrevivir. Mucho glamour, sí. Pero, la verdad, esa era otra historia. Y las vueltas que daba la vida, ay, mejores que las de las películas. Número 1. La gran Eartha Kitt. La mujer que Hollywood no supo dónde poner, y mejor intentó callarla. Eartha Kitt no llegó a Hollywood con cuchara de plata, para nada. Llegó con el alma llena de cicatrices. Nació en una plantación de algodón allá en Carolina del Sur. Era esa niña que nadie quería reconocer como suya. Su mamá tenía sangre africana y cherokee. Su papá, que se dice era blanco, nomás brilló por su ausencia. Y con eso bastaba para que su simple existencia fuera un problema en el sur de la segregación. Demasiado clara para los negros, demasiado oscura para los blancos. Pobrecita, no pertenecía a ningún lado. Desde niña, el rechazo fue su pan de cada día. La mandaron a vivir con parientes, como si fuera un bultito. Pero llegó a Harlem, y en el escenario encontró el único lugar donde nadie le pidió explicaciones. Y una vez que lo pisó, ya fue imposible no verla. Esa voz, que era mitad ronroneo y mitad amenaza. Esa presencia, elegante, peligrosa, inolvidable. En Hollywood no entendían bien qué era, pero sabían que era pura dinamita. Y aquí viene la ironía, fíjense. La misma ambigüedad que le trajo rechazo de niña, se convirtió en su sello de grande. Exótica, inclasificable, imposible de encasillar. Ella no se suavizó para caer bien. Ella se pulió para ser única. Mientras otras estrellas le sacaban al tema de la raza, ella entraba a cualquier salón como si fuera la dueña. Pero no solo era difícil de clasificar, era difícil de controlar. Y ya más grande, cometió el error fatal en Hollywood, criticó la guerra de Vietnam en la Casa Blanca. ¡Zas! A la lista negra. Los teléfonos dejaron de sonar.
Las invitaciones se perdieron. Hollywood le aguantó su raza, su sensualidad, su rebeldía, pero no sus opiniones. A mí, la vida de Eartha Kitt me parece una advertencia. Ser demasiado negra, demasiado directa, demasiado libre. Sobrevivió al abandono, al racismo y a que la callaran. Y aún así pasó a la historia con su famoso ronroneo. Ahora vamos con Sammy Davis Jr., el que luchaba por los derechos civiles pero tuvo que editar su propia historia. Sammy Davis lo hacía todo, señores. Cantaba, bailaba, actuaba, entretenía como si le fuera la vida en ello, porque en buena parte, así era. Nació en Harlem, de padre afroamericano y madre con raíces irlandesas y cubanas, y entró al espectáculo sabiendo una cosa. El talento te hace notar, pero tu raza decide qué tan lejos llegas. Y en esos años, ser cubano no era precisamente una ventaja. Así que Sammy hizo algo que, la verdad, duele de tan irónico. Mientras luchaba públicamente contra el racismo, en secreto reescribió su biografía. Le dijo a todo el mundo que su mamá era de Puerto Rico, no de Cuba. Le daba miedo que el sentimiento anticubano de los 60 le tumbara la venta de discos y sus shows. Misma piel, pero con otra etiqueta. Así se las gastaban en Hollywood. ¿Fue deshonesto? Pues sí. ¿Fue estratégico? También. Pero aquí viene el giro. Aún ocultando una parte de él para sobrevivir, Sammy se negaba a quedarse callado cuando de verdad importaba. Se enfrentó a la segregación, no actuaba en lugares que no dejaran entrar a negros y ayudó a que se integraran los casinos de Las Vegas y los clubes de Miami. Estuvo al lado de Martin Luther King Jr., y no nomás para la foto, no de forma simbólica, sino con todo el apoyo. Ahí está la contradicción. Un hombre que escondió una verdad para salvar su carrera, arriesgando esa misma carrera para enfrentar al racismo. La vida de Sammy nos enseña algo incómodo. Que hasta los más rebeldes a veces tienen que jugar el juego para poder seguir en la lucha. Eso no le quita lo valiente. Se movía en un sistema tramposo con puro instinto de supervivencia. Hollywood quería su sonrisa, su canción y su silencio. Y Sammy les dio genialidad y resistencia, aunque tuviera que cambiarle una notita al pie a su propia historia. En un mundo de etiquetas, él fue un maestro en usarlas sin que lo dominaran. Y en tercer lugar, Freddie Washington, la estrella que pudo pasar por blanca, pero decidió no hacerlo. En el Hollywood de antes, tener la piel clara era como un boleto de lotería. Y Freddie Washington lo tenía. Piel clara, rasgos finos, un mujerón de cine. Podía entrar a lugares de blancos y nadie se daba cuenta. Hollywood prácticamente le rogó que aceptara la oferta de hacerse pasar por blanca. ¿Y saben qué dijo? Que no. Nació en 1903, y se hizo famosa junto a leyendas como Josephine Baker. Mientras a las actrices negras las vestían de sirvientas con sonrisas calladas, Freddie hizo algo que fue un escándalo. Interpretó a mujeres negras complejas y defendió quién era en una industria que vivía de las apariencias. Se negó a fingir justo en lo más importante. Irónicamente, su papel más famoso fue en Imitación de la Vida, donde interpretaba a una mujer negra de piel clara que decide pasar por blanca. El público se quedó helado. Los críticos cuchicheaban. Algunos hasta acusaron a la misma Freddie de negar sus raíces. Y su respuesta, señores, fue para enmarcarla. Soy honesta. Y uno no necesita ser blanco para ser una buena persona. Esa frase le cayó a Hollywood como una cachetada. Y Freddie no era de las que nomás hablaban por hablar. Fundó el Sindicato de Actores Negros, trabajó con asociaciones civiles, dirigió periódicos y luchó por la dignidad dentro y fuera de la pantalla. Y aquí está lo absurdo de todo esto. Tenía la piel tan clara que, fíjense, los estudios la obligaban a usar maquillaje más oscuro para que se viera suficientemente negra. Hacerse pasar por blanca la hubiera hecho más rica, más segura y famosa. Pero Freddie eligió algo, digamos, más arriesgado. El respeto por sí misma. Y vaya que le costó. Menos papeles, una carrera que no despegaba. Pero la recompensa, esa fue otra cosa. Se convirtió en una rebelde silenciosa en una industria que borraba a gente como ella. En una ciudad de ilusiones, Freddie Washington eligió la verdad. Y ese, créanme, podría ser el giro de guión más hollywoodense de todos. En cuarto lugar, hay Carol Channing. Esa leyenda de Broadway que guardaba un secreto familiar más fuerte que su propio vozarrón. Tenía una voz que se oía a 3 cuadras y una sonrisa que iluminaba todo el teatro. Era la pura esencia del espectáculo, ¿se acuerdan? Güera, vivaz, descaradamente extravagante. Lo último que uno iba a sospechar es que la reina de la comedia musical guardaba un secreto sacado del manual de los tabúes raciales de la época. A los 16 años, su mamá le soltó una bomba que a cualquiera de nosotros nos hubiera dejado en el suelo.
Su padre, George Channing, era un hombre negro de piel clara que se hacía pasar por blanco. Su abuela era afroamericana. Y su abuelo, un alemán americano. Así como lo oyen, con esa famosa regla de una sola gota de sangre de Estados Unidos, Carol no era lo suficientemente blanca para el mundo que iba a conquistar. ¿Y qué creen que hizo? Se quedó calladita por décadas. Es que a principios del siglo XX, tener ascendencia mixta no era un dato curioso. Era un ancla para tu carrera. Un simple rumor y las puertas de Broadway se te cerraban en la cara. Carol entendió el juego. Canta, baila y ni se te ocurra preguntar por tu papá. Pero aquí está lo curioso del asunto. Ella no sentía vergüenza, sentía orgullo. Creía de verdad que sus raíces le daban el ritmo y esa presencia en el escenario que la hacía única. Mientras Hollywood se aferraba a sus estereotipos, ella, calladita, le dio la vuelta a la tortilla en su propia cabeza. Esto no es una debilidad, pensaba, es mi ingrediente secreto. Finalmente, a los 81 años, lo contó todo en sus memorias. Dijo, supongo que simplemente tuve suerte. Para entonces, claro, ya era una leyenda intocable, inmune a cualquier chisme. El momento que eligió no fue por cobardía, fue por pura supervivencia. Su padre se hizo pasar por blanco para que su familia saliera adelante. Y Carol, pues, se guardó la verdad para que su carrera pudiera seguir adelante. Detrás de todo el teatro y las lentejuelas, había una mujer que, con una sonrisa, le dio la vuelta al reglamento más retorcido de su país y salió victoriosa. A veces, los artistas más ruidosos son los que guardan los secretos más profundos. Número 5. Lena Horne. La favorita de Hollywood que era casi negra, casi cualquier cosa menos eso. Miren que Hollywood la adoraba. Lo que no les gustaba era lo que ella representaba. Nacida en una familia negra, culta y acomodada, con raíces africanas, europeas y nativoamericanas, Lena tenía una belleza y un talento que no podían ignorar, y una raza con la que no querían lidiar. Era demasiado glamorosa para papeles de sirvienta y demasiado morena para los papeles románticos. Así que los estudios hicieron lo que mejor saben hacer los estudios. Le inventaron una imagen. En lugar de decir que era una mujer negra, intentaron venderla como étnica, a veces latina, a veces exótica. En su primera película, Panama Hattie, de plano la pusieron como un personaje latino, porque se ve que eso les parecía más seguro que admitir que una mujer negra pudiera ser tan atractiva. A veces hasta le oscurecían la piel o le cambiaban la imagen dependiendo del público al que no querían asustar esa semana. Pero Lena se dio cuenta de todo. Tiempo después dijo: toda mi vida fue una serie de intentos por darme lo que ellos llamaban una imagen. En otras palabras, todos querían decidir quién era yo, menos yo misma. Hollywood le puso una elección terrible enfrente. O hacía papeles estereotipados o se metía discretamente en esa ambigüedad racial y sonreía. Lena no hizo ni lo uno ni lo otro. Rechazó los papeles de molde, se negó a que la encasillaran y se enfrentó a los estudios que querían diluir su identidad para ganar más dinero. Pero aquí viene lo bueno. Incluso cuando aceptó papeles de latina más adelante, lo hizo bajo sus propias reglas, con discos, presentaciones y decisiones que ella misma controlaba. La diferencia no estaba en la etiqueta que le ponían, sino en quién tenía el poder. La historia de Lena Horne nos muestra la jaula de oro que era Hollywood. Podías ser brillante y talentosa, y aún así te decían que eras demasiado de lo que realmente eras. Querían su voz, su cara, su elegancia. Lo que no querían era su verdad. En sexto lugar, Raquel Welch. La fantasía americana construida sobre un silencio muy poco americano. Por décadas, Raquel Welch fue el máximo símbolo sexual de Estados Unidos. Cuerpo perfecto, cabello perfecto, perfectamente blanca, la mujer ideal de Hollywood, envuelta en un bikini y sin ninguna complicación étnica. Pero esa, amigos, no era toda la historia. Su nombre real era Jo Raquel Tejada, hija de un ingeniero aeronáutico boliviano y una madre de ascendencia inglesa. O sea, latina de nacimiento, pero no por decisión de la industria. Y en el Hollywood de aquellos años, ser latina no significaba ser fuerte y poderosa. Significaba papeles limitados y techos de concreto en tu carrera. Así que Raquel tomó una decisión. O mejor dicho, Hollywood la tomó por ella. El apellido Tejada. Afuera. Y entró Welch, el apellido de su exesposo. Un nombre anglosajón, limpiecito y fácil de vender. Su herencia se esfumó en silencio, reemplazada por una imagen tan agresivamente estadounidense que bien pudo tener la etiqueta de hecho en Hollywood. Model. Fíjate qué ironía, se convirtió en un símbolo sexual para el mundo entero borrando la mitad de lo que era. Y vaya que funcionó. Películas, revistas y el póster en la pared de todo muchacho.
El éxito a todo volumen. Su verdadera identidad, en silencio. Pero dígame usted, el silencio nunca dura para siempre. Ya más adelante, Raquel por fin volvió a ser ella misma, interpretando a una matriarca mexicoamericana, y reconociendo públicamente sus raíces bolivianas. Y cuando lo contaba, el arrepentimiento se le notaba a leguas. Admitió que tuvo que ocultar quién era para sobrevivir. No porque quisiera, sino porque así se lo pedía el sistema. Su declaración al final de su vida fue contundente. Estoy orgullosa de ser latina. Simple. Poderoso. Y algo que nos debió haber dicho décadas antes. Número 7. Nuestra Dolores del Río. La aristócrata exótica de Hollywood. Hecha a la medida para el gusto de allá. Dolores del Río no entró a Hollywood por la puerta de atrás, para nada. Entró deslizándose, con un aire de misterio y una imagen, impecable. Ella nació como María de los Dolores Asunsolo y López Negrete, en el seno de una familia rica y aristocrática de México. Dolores no buscaba ni escapar de la pobreza ni ocultar de dónde venía. Su linaje, imagínese, llegaba hasta la nobleza española. Elegante, sofisticada y peligrosa si no la sabían vender bien. Hollywood vio su potencial y de inmediato hizo lo que mejor sabe hacer. Simplificarla. Le acortaron el nombre. Le pulieron la historia. Su imagen fue vendida como la de una aristócrata mexicana. Exótica, fina y, sobre todo, segura. Ni muy mexicana, ni muy política, ni muy complicada. No más lo justito de extranjera para ser fascinante y con suficiente clase para que el público güero estuviera tranquilo, sabiendo que no era de esas mexicanas. Y claro que funcionó. Dolores fue la primera gran estrella latina del cine mudo que cruzó todas las fronteras. La aclamaban como una diosa de la belleza y la elegancia. Pero que quede claro. Esto no era representación. Esto fue una selección muy cuidadosa. Hollywood no le borró su identidad, sino que la filtró. Su mexicanidad solo estaba permitida si la acompañaba con perlas y una voz suave. Cualquier cosa que se sintiera demasiado real, cualquier rasgo de la realidad social, se quedaba fuera. Ahí está lo irónico del asunto. Dolores interpretaba a la realeza en la pantalla mientras que, fuera de ella, la estaban colonizando sutilmente. Celebraban su herencia, sí, pero solo la versión que Hollywood aprobaba. No le pidieron que mintiera sobre quién era. Le pidieron que fuera mexicana, pero correctamente. Y cuando la era del cine mudo se acabó, Dolores hizo algo muy valiente. Se regresó a su casa. Al volver a México, se convirtió en una figura clave de la época de oro de nuestro cine. Sin necesidad de cambiarle nada, ni de suavizarla, ni de pedir permiso. Número 8. Ramón Novarro. El galán latino de Hollywood al que, fíjese, nunca le permitieron ser latino de verdad. Ramón Novarro fue el primer gran galán de Hollywood. Alto, guapísimo, con unos ojos tan expresivos y tanto carisma que hacía que las películas mudas parecieran tener sonido. Las mujeres lo adoraban. Y los estudios lo vendieron como el galán latino por excelencia. Solo había un pequeño problema. Era demasiado latino para el gusto de Hollywood. Nació en México como José Ramón Gil Samaniego, de una familia adinerada con profundas raíces indígenas. Su madre incluso decía que descendía de los aztecas. Tantos detalles ponían nerviosos a los jefes de los estudios. Así que lo primero que hicieron fue cambiarle el nombre. Hazlo más corto. Más suave. Extranjero, sí, pero no tanto. Qué ironía tan brutal, ¿no cree? A pesar de ser mexicano de Durango, a Ramón casi nunca le permitieron hacer papeles de mexicano. Hollywood lo prefería como un príncipe exótico, de algún lugar perdido en el mapa. Griego, de Europa del Este, de fantasía, cualquier cosa menos auténticamente mexicano. La identidad específica, decían, era mala para el negocio. El misterio vendía más. Y fuera de las cámaras, la presión no paraba. Ramón era gay, en una época donde esa verdad te sepultaba la carrera de un día para otro. Siendo un católico devoto, vivió una vida de conflicto interno constante, escondiendo su sexualidad mientras era el sueño romántico de millones. Cuentan que en una ocasión, el mero jefe del estudio, Louis B. Mayer, le exigió que se casara para guardar las apariencias. Ramón se negó. Y esa negativa, mire usted, le costó todo. Su carrera se fue en picada. Su estrella se apagó, y su vida personal se volvió muy oscura. A Hollywood le encantaba su imagen, pero no su realidad. Le permitían ser guapo, deseado y exótico, siempre y cuando se quedara calladito e incompleto. Número 9. Dorothy Dandridge. La estrella casi perfecta de Hollywood a la que nunca consideraron lo suficientemente blanca. Dorothy Dandridge era todo lo que Hollywood decía que andaba buscando. Belleza, talento, sensualidad, carisma,
Y sin embargo, de alguna manera, también era todo lo que el sistema no podía aceptar por completo. Hija de padres de raza mixta. Dorothy era de piel clara, con facciones finas y lo que en la industria llamaban una apariencia aceptable. O sea, lo suficientemente parecida a una blanca como para desearla, pero no lo suficiente como para aceptarla de verdad. A Hollywood le encantaba mirarla. Lo que no querían era imaginársela siendo correspondida en un romance en la pantalla grande. En 1954, hizo historia al ser la primera mujer negra nominada a Mejor Actriz por su papel en Carmen Jones, un papelazo. Electrizante, segura, coqueta, independiente y descaradamente sensual. Sin delantal, sin servir a nadie. Sin decir sí, señora. Y claro, Hollywood entró en pánico. Detrás de los aplausos, había una resistencia silenciosa. Los estudios no sabían qué hacer con ella. Las oportunidades románticas se esfumaron. Los guiones, de repente, se volvieron complicados. La propia Dorothy lo resumió de una forma brutal. Los blancos no estaban listos para aceptarme, ni siquiera a mí. Fíjense qué frase tan reveladora, ¿no? Su origen birracial la puso justo en la trampa favorita de Hollywood. En ese limbo. Ni de aquí, ni de allá. Demasiado fina para los papeles de siempre, pero demasiado negra para los finales de cuento de hadas. La admiraban, sí, pero nunca la escogían del todo. La deseaban, pero el protagónico era para otra. Una estrella, claro, pero una estrella sin red de seguridad. Y aquí la cruel ironía. Su éxito no rompió las reglas del juego, al contrario, las exhibió. Demostró que una mujer de color podía ser la estrella, enamorar a la cámara y adueñarse de la pantalla. Y la respuesta de Hollywood, ¿cuál fue? No fue un aplauso, fue un silencio sepulcral. A Dorothy Dandridge no la rechazaron por falta de talento. La rechazaron porque le sobraba. Y eso, créanme, amenazaba a una industria construida sobre barreras raciales. Hollywood le dio un probadita del estrellato, y luego, calladito, se lo quitó, mostrando lo frágiles que eran sus propias reglas. Número 10. Rita Hayworth. La diosa del amor que fue inventada, no nació así. A Rita Hayworth no la descubrieron. A ella la ensamblaron, pieza por pieza. Ella era Margarita Carmen Cansino, hija de un bailarín español y una corista. Y para Hollywood, desde el principio, era demasiado étnica. Los estudios se aferraron a sus raíces latinas. Pelo más oscuro, maquillaje cargado, papeles exóticos. Porque ese era el molde que ya conocían. Era controlable y, sobre todo, un estereotipo que no incomodaba. Hasta que a alguien en una oficina se le prendió el foco. ¿Y si le borramos esa parte? Y ahí empezó la transformación. Dolorosísima electrólisis para cambiarle la línea del cabello. El pelo negro azabache teñido de un rojo encendido. Y un apellido nuevo, prestado de su madre. Margarita Cansino desapareció. Nació Rita Hayworth, la fantasía americana, el símbolo sexual de los años 40, la mujer que todos los hombres querían y todas las mujeres envidiaban. Y funcionó de maravilla, claro que sí. Pero aquí viene el chiste que Hollywood nunca se atrevió a contar. A la diosa del amor jamás le permitieron ser ella misma. Primero, era demasiado latina. Luego, le prohibieron serlo. Su identidad no era suya. Era algo que el estudio ajustaba, como si fuera la luz o el vestuario. Detrás de cámaras, Rita la pasaba mal. La mujer que todos veían como la belleza americana por excelencia se sentía una extraña en su propia piel. Ella misma lo dijo. Los hombres se acuestan con Hilda, pero se despiertan conmigo. La fantasía, como siempre, se vendía mucho mejor que la persona real. Por décadas, muchos ni se enteraron que era de origen español. No fue un accidente. Era política de la empresa. Número 11. Anthony Quinn. Hollywood amaba a ese camaleón, siempre y cuando no se supiera bien de dónde era. Anthony Quinn no interpretaba a todo el mundo. Él era todo el mundo. Griego, mexicano, árabe, hawaiano, chino, indígena. Si en Hollywood necesitaban a un extranjero genérico, Quinn era su navaja suiza. Nació en México, con sangre mexicana, indígena e irlandesa, corriendo por sus venas. Quinn creció con la revolución en la sangre y una entereza que se le notaba a leguas. Su historia era auténtica, compleja y orgullosamente mexicana. Pero como era de esperarse, Hollywood tenía sus sugerencias. Al principio de su carrera, se cambió el nombre discretamente. No por vergüenza, ojo, sino porque los estudios querían galanes que fueran, digamos, menos específicos. Ser muy mexicano te garantizaba papeles secundarios. Ser medio vago te abría las puertas al estrellato.
Así que Quinn se ajustó, apenas lo suficiente para entrar. Pero una vez adentro, hizo algo que nadie se esperaba. Se negó a desaparecer. En lugar de dejarse encasillar, convirtió su apariencia en su mejor arma. Ese rostro curtido y esa presencia imponente le permitieron navegar culturas que la industria apenas entendía. El dilema era este. A Hollywood le encantaba lo exótico, pero odiaba la especificidad. Kim podía ser de cualquier nacionalidad, excepto, curiosamente, de la suya. ¡Qué ironía! ¿No creen? Un hombre orgullosísimo de sus raíces mexicanas se hizo famoso interpretando a todos menos a un mexicano. Se sacrificó la autenticidad por la versatilidad. Lo preciso por lo comercial. Aún así, Quinn se llevó 2 premios Oscar y tuvo una carrera legendaria. Sus papeles desbordaban una emoción tan cruda que los críticos juraban que solo podía venir de su propia experiencia, aunque Hollywood fingiera no saber cuál era esa experiencia. La carrera de Anthony Quinn nos revela el truco favorito de Hollywood. Celebrar la diversidad, sí, pero de lejitos y sin muchos detalles. A él no lo borraron. Lo diluyeron. Y de alguna manera, convirtió esa dilución en dominio. Él no pidió permiso para pertenecer. Simplemente ocupó su espacio, con o sin acento. Número 12. Jean Crane. La vecinita que toda América adoraba, siempre y cuando no se supiera que era mexicana. Jean Crane era la imagen de la perfección en Hollywood. Sonrisa dulce, voz suave. La típica chica buena de la cuadra. Parecía salida de una postal, y justamente por eso nadie debía hacer preguntas. Mucho menos sobre su padre. Hija de un padre méxico-americano y una madre blanca, Jan en su casa era orgullosamente latina, pero en público evitaba el tema a toda costa. En los años 40, ser mitad mexicana en Hollywood no era atractivo. Era veneno para la taquilla. Así que los estudios tomaron una decisión por ella. Bórralo. Y Jan, pues obedeció. No se cambió la cara. No se alteró el tono de la piel. Hizo algo mucho más efectivo. Se quedó callada. Ni una palabra en español, ni entrevistas sobre su herencia. Silencio absoluto. Hollywood nos la vendió como la mera imagen de la inocencia americana. Ya sabe, de las que son para casarse. No de las que nomás se ven en las películas. Y vaya que les funcionó. Gene se volvió una estrellota, hasta la nominaron al Oscar y actuaba con los meros de Hollywood. En sus películas, le daban papeles que en esa época, jamás de los jamases, se los hubieran dado a una actriz que dijera abiertamente que era latina. Fíjese que para pasar desapercibida no necesitaba disfrazarse. Solo tenía que quedarse calladita. Lo curioso es que Jean nunca negó de dónde venía. Simplemente, no tenía permiso de reconocerlo. Dicen que los estudios Fox le sugirieron que ni se le ocurriera mencionar sus raíces mexicanas. Tenían miedo de que la gente ya no la quisiera. ¡Qué ocurrencia! Como si el cariño del público dependiera del color de la piel. Ya mucho después, Gene habló con orgullo de su papá y de su herencia, cuando su imagen ya era una leyenda intocable de Hollywood. Ahora la número 13, Hedy Lamarr, la mente más brillante del mundo. Escondida detrás de la cara más bella del mundo. Hollywood nos vendió a Hedy Lamarr como un sueño. Pero lo que no nos vendió fue la verdad. Para el público, Hedy era la diosa exótica por excelencia. Una piel perfecta, unos ojos que hipnotizaban y un acento que olía a misterio. Y a ver, ¿quién se iba a atrever a preguntarle de dónde venía en realidad o de qué era capaz? Nadie. La verdad es que se llamaba Hedwig Kiesler, nació en Viena en una familia judía y tuvo que huir de Europa cuando el fascismo se apoderó de todo. Y en aquel Hollywood, ser judío no era solo una religión. Era un inconveniente, digamos. Así que los estudios hicieron lo de siempre. Le maquillaron el pasado. Le borraron la identidad y la reinventaron como europea. Así nomás. Sin política, sin historia. Era la belleza y punto. Y ahí estaba el detalle. Mientras Hollywood se obsesionaba con su carita, Hedy, calladita la boca, estaba inventando tecnología. Así como lo oye. Durante la Segunda Guerra Mundial, ayudó a crear un sistema de comunicación para guiar torpedos sin que el enemigo los pudiera interceptar. Y de esa idea, ándele, de ahí salió lo que hoy conocemos como Wi-Fi, Bluetooth y hasta el GPS que usamos todos los días. Así como lo oye, esa fue Hedy Lamarr. La ironía es que hasta coraje da, ¿no cree? Hollywood le decía. Tú calladita te ves más bonita. Los científicos no la tomaron en serio por ser actriz. Y los militares guardaron su invento en un cajón porque, pues, ¿quién le hace caso a la mujer más bella del mundo? Así que la pobre Hedy vivía una doble vida. De día, el objeto del deseo. De noche, un genio que nadie reconocía. Su identidad judía la escondieron, su inteligencia la ignoraron y su verdadero legado tardó décadas en salir a la luz.
Número 14. Merle Oberon. Ay, esta estrella mintió tan bien que casi se borra a sí misma del mapa. Merle Oberon no solo actuaba en las películas, actuó toda su vida. Para el mundo, era una belleza británica, nacida en Tasmania de una familia blanca y decente. Pura clase, un pedigrí impecable, perfecta para los dramas de época y los romances de película. Y Hollywood se tragó el cuento completito. Pero nada de eso era verdad. Merle nació en Bombay, en la India. Su mamá tenía sangre india y de Ceilán. Su padre era británico. Y en el mundo colonial de antes, esa mezcla no era exótica. Era peligrosa. En la escuela, se burlaban de ella por el color de su piel, recordándole todos los días que ella no pertenecía. Y el Hollywood de esa época, tan obsesionado con ser blanco, le habría cerrado las puertas si sabían la verdad. Así que Merle hizo lo impensable. Se borró a sí misma. Se inventó un lugar de nacimiento, dijo que sus papeles se quemaron en un incendio, y hasta presentó a su propia madre como si fuera su sirvienta. Piénselo nomás. Para proteger su carrera, Merle fingió que la mujer que le dio la vida no existía. Y el miedo nunca la dejó en paz. Las primeras pruebas de cine a color casi la delatan por su piel morena, obligando a los estudios a iluminarla con mucho cuidado. La llenaban de maquillaje y rezaban para que nadie hiciera preguntas. Los ejecutivos lo sabían, pero se quedaron callados. El dinero blanquea, ¿verdad? ¿Y el precio? Una vida de paranoia. Un descuido, una foto, un periodista curioso. Y todo se le venía abajo. Mientras otras se preocupaban por la taquilla, a Merle le aterraba ser descubierta. Hollywood premió su mentira con fama. Pero a cambio le exigió que se olvidara de quién era. Y luego Hollywood dice que celebra la diversidad. Sí, cómo no. Solo si esa diversidad les deja dinero. Y espérese, que en la segunda parte verá que las estrellas escondían aún más cosas. Porque en este negocio, la verdad siempre vale más que un papel. ¿Listos para más secretos? Número 1. Ramón Novarro. El galán latino. Pero hecho a la medida. A Ramón Novarro no solo lo convirtieron en estrella, lo convirtieron en una fantasía cuidadosamente editada por Hollywood. Lo inventaron, lo pulieron y contaron su historia. Pero solo los pedacitos que les convenían. En la pantalla, era el máximo galán del cine mudo. Esos ojos expresivos, esa pasión, era de los que hacían suspirar al público sin decir ni una palabra. Pero fuera de la pantalla, su verdadera identidad fue discretamente eliminada, como una escena incómoda que se queda en el piso de la sala de edición. Novarro, nacido en México como José Ramón Gil Samaniego, venía de una familia con ascendencia española y también indígena yaqui. Pero esa segunda parte, la de sus raíces indígenas, en Hollywood hicieron como que la Virgen les hablaba. La MGM lo promocionó como español, no como indígena, porque español sonaba romántico, mientras que lo indígena hacía que los productores... Era exótico, sí, pero solo del tipo que ellos aprobaban. Y fíjese que esta edición cuidadosa funcionó perfecto en los años 20. Novarro se volvió de las más grandes estrellas de la Metro, protagonizando la famosa Ben-Hur de 1925. Lo ponían a interpretar príncipes misteriosos y exóticos, pero no más lo suficientemente extranjeros. Podía ser árabe, indio o vagamente oriental, el chiste es que no fuera muy mexicano y menos indígena. A Hollywood le encantaba la diversidad, pero así, media borrosa. Pero aquí viene lo interesante. A diferencia de tantos actores obligados a borrarse, Novarro no odiaba sus raíces. Hablaba con orgullo de ser mexicano y conservó un nombre que sonaba claramente hispano. Pero el estudio seguía metiendo... Su identidad terminó siendo una actuación encima de otra actuación. Pero llegó el sonido, y de repente, los acentos importaban. La ambigüedad étnica ya no era un encanto. Ahora era un problema. Y así nomás se le acabó la fiesta. La ventanita que Hollywood le había abierto se la cerraron de golpe. Cuando uno ve a Novarro hoy en día, no solo está viendo a un ídolo del cine mudo. Estamos presenciando en tiempo real ese delicado juego de Hollywood, explotar el atractivo étnico mientras le borra las raíces. A Ramón Novarro no le permitieron ser él, completito. Le permitieron ser deseable, misterioso y fugaz. Y cuando Hollywood quiso otro tipo de exótico, simplemente lo hizo a un lado. En segundo lugar, Dorothy Dandridge, la nominada al Oscar a la que Hollywood le hizo el feo. Mire, Dorothy Dandridge lo tenía todo para ser imparable. Tenía la belleza de estrella, una voz que cautivaba y una presencia que enamoraba a la cámara. En 1954, hizo historia, siendo la primera mujer negra nominada a Mejor Actriz por Carmen Jones. Hollywood, claro, aplaudió. Y al segundo siguiente, entraron en pánico.
porque la pobre de Dorothy no encajaba en ninguna de sus cajitas. Era hija de padres con ascendencia negra, blanca, nativa americana y mexicana. Imagínese. Dandridge era todo lo que Hollywood no sabía cómo manejar. Resulta que era demasiado glamorosa para los papeles de mujeres negras, y demasiado negra para los papeles románticos de las blancas. Los estudios la admiraban de lejos, como quien admira un fuego bonito, pero cuidando que no se propague. Qué ironía tan cruel, ¿verdad? Después de lo de Carmen Jones, en lugar de abrirle las puertas de par en par, se las fueron cerrando discretamente. Hollywood no se la imaginaba besando a un galán blanco, pero tampoco le permitía adueñarse de los papeles románticos para actrices negras. Un director le soltó aquella famosa frase, que no era ni lo suficientemente negra, ni lo suficientemente blanca. O sea, eres perfecta, pero nos incomodas. Y la contradicción llegó a su punto máximo la noche de los Óscares. Ahí estaba Dorothy, nominada al premio más grande. Y aún así, sentada aparte de sus colegas blancos. Celebrada y segregada al mismo tiempo. Conforme escaseaban los papeles, la industria empezó a encasillarla en los estereotipos trágicos de los que ella tanto intentaba escapar. Luego vinieron los problemas de dinero. Las relaciones se rompieron. Esa gran promesa que le hizo Hollywood simple y sencillamente nunca se cumplió. Murió con apenas 42 años, cargando el peso de la historia y el precio de ser la primera. Ver a Dorothy Dandridge hoy es una experiencia agridulce. Uno ve el futuro de Hollywood ahí en la pantalla. Talento, elegancia, carisma de estrella, y se da cuenta que el sistema no estaba listo para dejarla ganar. Ella rompió la barrera. Y Hollywood se aseguró de que pagara el precio. Número 3. Merle Oberon. El secreto que Hollywood le ayudó a esconder. Merle era una de las grandes fantasías románticas de la época de oro. Misteriosa, elegante y con una belleza que de verdad quitaba el aliento. Protagonizó Cumbres borrascosas junto a Laurence Olivier. Consiguió una nominación al Oscar y encarnaba ese tipo de glamour refinado, exótico pero seguro, que a los estudios les encantaba. Solo había un pequeñísimo problema. Casi todo lo que Hollywood contaba sobre ella era una mentira. Según la versión oficial, Merle nació en Tasmania, en una familia británica muy respetable. Todo muy pulcro, limpio y blanco. La historia real era mucho más complicada. En realidad, ella nació en Bombay, India, hija de un padre británico y una madre con ascendencia india y maorí. Y en el Hollywood de aquellos años, eso no era un dato curioso. Era un escándalo para terminarle la carrera. Así que el estudio hizo lo que mejor sabía hacer. Le inventaron una vida nueva. Su abuela se convirtió en su madre. Su verdadera madre pasó a ser su sirvienta. Y cuando un incendio destruyó convenientemente los registros de nacimiento en Tasmania, la MGM prácticamente hizo una fiesta. Problema resuelto. Pero, claro, no fue así. Oberon se pasó toda su carrera cuidando ese secreto como si fueran las joyas de la corona. Evitaba regresar a Australia. Le sacaba la vuelta a las entrevistas. Vivía con el miedo constante de que algún periodista metiche fuera a descubrir todo el pastel. Imagínese usted ser famosa por su belleza, sabiendo que justo aquello que la hacía única podría destruirla. La ironía era que la vendían como misteriosa y exótica, usando palabras que describían justo los rasgos de la herencia que la obligaron a negar. Cuando uno ve Cumbres borrascosas hoy, no solo ve actuaciones magníficas. Está viendo a una mujer interpretar a una marginada, mientras ella misma vivía así en secreto. Merle Oberon no solo actuaba en fantasías de Hollywood. Ella, de hecho, sobrevivió a una de ellas. Y número 4, Carol Channing. El secreto familiar que Broadway jamás conoció. Miren, todos recordamos a Carol Channing, la leyenda de Broadway más rubia, más gritona y más despampanante. Su melena platina, esos ojazos brillantes y una voz que sonaba como el corcho de una botella de champaña. Era la imagen de la rubia divertida, la estrella de Hello, Dolly, pura dinamita del espectáculo. Si Broadway hubiera tenido un signo de exclamación humano, esa, señores, era Carol Channing. Y sin embargo, la mujer guardó por 80 años un secreto que hubiera hecho que medio mundo en los años 40 se ahogara con el vermut. Carol Channing era mestiza. Su padre era un hombre negro. Y esto no era un chisme, ¿eh? Ni un cuento lejano de la familia. Se lo dijo su propio padre cuando ella tenía 16 años, justo cuando empezaba a despegar. Y su advertencia fue, digamos, bastante directa. Si la gente se entera, te van a marcar. O sea, en buen mexicano. Mijita, hasta aquí llegaste en el teatrito. Así que Carol hizo lo que en esos tiempos la industria, muy discretamente, te empujaba a hacer. Se guardó la verdad y se puso a trabajar. Bailó.
Cantó con todo el pulmón. Hizo su papel. Se convirtió en Dolly Levy, uno de los personajes más queridos y famosos de todo el teatro musical. El público se moría de la risa. Los críticos la amaban y a nadie se le ocurrió cuestionar a esa mujer tan güerita en el escenario. ¡Qué ironía! Tiempo después, Hello Dolly se hizo famosa por sus versiones con puros actores negros, como la gran Pearl Bailey y hasta Whoopi Goldberg. Y Carol las apoyaba con un entusiasmo y un orgullo que daba gusto, mientras el público ni por enterado de la conexión tan personal que ella tenía. Cuando Carol por fin reveló su origen en sus memorias, ya con 80 años, no lo hizo pidiendo permiso. Lo dijo con una sonrisota, con alegría, no con vergüenza. Mi padre me dijo que yo tenía sangre de color, contaba ella. Y su reacción de jovencita fue la más auténtica de todas. ¡Ay, pues qué maravilla! Si uno lo piensa bien, su historia no es de engaño. Es de supervivencia. Carol no escondía quién era porque se avergonzara. Lo escondió porque la industria le exigía callarse. Y de algún modo, con tanto ruido, ella brilló más fuerte que nadie en ese escenario. Resulta que la voz más famosa de Broadway guardaba el secreto más profundo. Número 5. Freddie Washington, la estrella que de plano se negó a fingir. Freddie Washington tenía una de esas caras que en Hollywood aman, pero que en secreto, les da un pánico terrible. Piel clara. Ojos verdes, facciones perfectas. En el Hollywood de los años 30, créanme, pudo haber pasado por blanca sin que nadie dijera ni pío. Y claro, los productores se dieron cuenta. Los directores de casting también. Y le hicieron una oferta con sonrisita de seda y filo de navaja. Tú nomás no digas que eres negra. Pero Freddie dijo que no. Hija de madre negra y padre blanco, ella sabía perfecto a lo que renunciaba. Hacerse pasar por blanca significaba los papeles estelares, el romance en pantalla, la fama. Reclamar su identidad negra significaba hacerla de sirvienta, o peor tantito, quedarse sin trabajo. Pero para Freddie, la idea de borrarse a sí misma era peor que perder la fama. Soy negra y estoy orgullosa. Dijo en una industria que prefería el chismecito en voz baja a la verdad de frente. Pero el sentido del humor de Hollywood es cosa seria. Su papel más famoso fue en Imitación de la Vida, donde interpretaba a una mujer negra de piel clara que decide hacerse pasar por blanca. En la pantalla, su personaje negaba quién era. Fuera de la pantalla, la actriz se negó a hacer precisamente eso. Hasta corrió el rumor de que se oscurecía la piel para verse más negra. No era cierto. Es que a Hollywood no le cabía en la cabeza que la negritud tuviera tantos matices que ellos no podían controlar. Cuando los estudios la presionaron para que se pasara de bando de verdad, ella simplemente les dijo adiós. Frustrada y arrinconada, Freddie dejó Hollywood y dedicó toda su energía al activismo. Fundó el Sindicato de Actores Negros, peleó por mejores papeles y usó su voz ahí donde la cámara ya no la quería enfocar. Nunca se convirtió en una megaestrella de cine, pero se volvió algo más valioso. Un artista que prefirió la dignidad a la fantasía. ¿Qué cosa es la vida? La mujer que pudo pasar por blanca se negó a desaparecer, y parece que Hollywood nunca se lo perdonó. Número 6. Jennifer Jones, y la herencia que Hollywood prefería no mencionar. A Jennifer Jones nos la vendieron como la pureza hecha mujer. De voz suavecita, virtuosa, casi un ángel. Ganó un Oscar por la canción de Bernadette. Protagonizó romances de esos que nos hacían suspirar y era la imagen de la muchacha buena que a Hollywood le encantaba proteger. Los estudios la envolvieron en una inocencia tan bien cuidada, que al público ni se le ocurría preguntarse qué había más allá. Lo que no andaban anunciando es que Jones, por el lado de su madre, tenía una importante ascendencia cherokee. No es que fuera un secreto de Estado, era algo que Hollywood, muy convenientemente, dejaba en segundo plano. Las biografías que publicaban se enfocaban en la familia de su papá, para presentarla como bien blanquita en una época en que la identidad nativa americana se consideraba o un cuento romántico o de plano una desventaja, según el papel que te tocara. Jones nunca negó públicamente sus raíces. Simplemente aprendió, como tantos, que el silencio era más cómodo para los demás. Y entonces llegó Duelo al Sol. Y aquí es donde uno ve las grandes ironías involuntarias de Hollywood. A Jennifer Jones la escogieron para interpretar a Pearl Chávez, una mujer que en la película era descrita como mestiza, dividida entre la pasión y la vergüenza. ¿Qué cosas model? Imagínense. El papel era un escándalo, demasiado atrevido y controvertido para la época. Justo lo contrario de la imagen pública que le estaban creando. El público, claro, con el grito en el cielo. Los críticos, a discutir. Y a nadie se le ocurrió relacionar el papel con sus raíces mestizas. Detrás de todo, su maridito, el productor David O. Selznick, le manejaba la carrera con pinzas.
Si ocultaron su origen por estrategia o por acuerdo, pues quién sabe. Pero el resultado fue clarísimo. A Jennifer Jones le permitían explorar la tensión racial, sí, pero solo en la ficción, nunca en su propia vida. A diferencia de otras actrices que escondían sus orígenes por puro miedo, ella lo manejó como algo privado, muy suyo. No es que lo negara, pero tampoco lo andaba presumiendo. Era otra forma de sobrevivir en ese Hollywood de antes, ¿saben? La regla era simple. No mientas, no pelees, nomás no hables. Y fíjense, al ver sus películas hoy, sobre todo las que tratan de identidades prohibidas, se siente una tensión especial. Seguido le tocaba hacer de mujeres atrapadas entre dos mundos, castigadas por pasiones que ni siquiera eligieron. Y a lo mejor sin querer, le daba una verdad a esos papeles que venía de un lugar que el público nunca conoció. Jennifer Jones no se enfrentó al sistema. Le dio la vuelta, con mucha discreción. Y a veces, en esos silencios, uno puede sentir lo difícil que era caminar por ese mundito. Número 7. Lena Horne. Ah, qué mujer. La estrella que se negó a seguirles el juego. Ella no llegó a Hollywood a sonreír y a decir sí, señor. Llegó con una belleza que dejaba a todos con la boca abierta, una voz que acariciaba las canciones y una lista muy clara de lo que no iba a hacer. Y lo primerito en esa lista era no hacerla de sirvienta, ni de salvaje de la jungla, ni de ningún personaje que hiciera sentir superiores a los blancos. Solo con eso, ya era un peligro para ellos. Con su mezcla de sangre afroamericana, europea e indígena, su piel clara la ponía en un lugar muy raro. Hollywood vio el negocio, claro, pero solo si ella se quedaba bien quietecita en su lugar. La Metro-Goldwyn-Mayer le dio un contrato largo y luego, ¿qué creen? La tenían guardadita, a distancia. Le permitían cantar, eso sí, le permitían verse glamorosa. Lo que no le permitían era ser un personaje normal dentro de la película. Sus números musicales los filmaban aparte, para que fuera bien fácil cortarlos cuando pasaban las películas en el sur de Estados Unidos. Háganme el favor. Ser lo suficientemente buena para que te contraten, pero demasiado amenaza para dejarte en la película completa. Pero Lena se dio cuenta y no se dejó. Exigió que en su contrato dijera que no haría papeles de estereotipos. Se negó a hablar con acentos falsos. Rechazó todos los papeles que humillaban a las mujeres de color. ¿Y el resultado? Pues menos escenas, menos películas y el coraje de los jefes del estudio, que esperaban que les diera las gracias en lugar de ponerles un alto. Hollywood amaba la imagen de Lena Horne. Pero la persona, la mujer de verdad, esa sí que les daba problemas. Así que se llevó su talento a otra parte. A los clubes nocturnos, a los teatros y, finalmente, al activismo. Marchó. Levantó la voz. Se paró junto a los líderes de los derechos civiles cuando lo más fácil era quedarse callada. Mientras otras trataban de pasar sin que las vieran, Lena usó su fama para que todos vieran lo hipócrita que era el sistema. Cuando uno ve sus actuaciones ahora, se siente una fuerza, una garra debajo de toda esa elegancia. Eso no es nada más talento, mis amigos. Eso es rebeldía. Lena Horne no rompió las reglas de Hollywood por accidente. En octavo lugar, James Edwards. El actor que puso bien nerviosito a Hollywood. James Edwards no era el tipo de actor que a Hollywood le gustaba, y ese, créanme, era el problema. Con su mezcla de sangre afroamericana e indígena, Edwards proyectaba una inteligencia y una calma. Una autoridad en la pantalla. En una época en que a los actores negros los ponían de chiste, de sirvientes o de adorno. Y él se negó a ser cualquiera de los tres. Su gran éxito fue Home of the Brave de 1949, haciendo de un soldado negro que sufría por el racismo en el ejército. No era un papel nada cómodo. Hizo que el público blanco viera el prejuicio no como un villano de bigotito, sino como algo del día a día, muy de ellos. Para muchos fue una revelación, pero para los jefes de Hollywood, fue una alarma. Porque James Edwards no solo actuaba con dignidad, sino que la exigía. Sus raíces mestizas le daban una presencia que no encajaba en ninguna de sus cajitas. Casi siempre hacía de hombres educados, inteligentes, que se movían entre blancos sin pedir permiso ni perdón. Y en lugar de suavizar eso, Edwards le subía el volumen. Criticaba el racismo de la industria, trabajaba con organizaciones de derechos y pedía papeles que fueran reales. El precio que pagó, pues ya se lo imaginarán. El trabajo empezó a escasear. Las oportunidades se le cerraron. A Edwards casi nunca le dieron un papel que no fuera el personaje negro, aunque todo el mundo veía que podía hacer mucho más. Hollywood quería actores que no hicieran preguntas. Y Edwards hacía demasiadas, y además, en público. Aún así, dejó su marca.
Películas como El casco de acero usaron su presencia para retar la idea de que los personajes negros solo estaban para apoyar a los blancos. No era el payasito. No era un adorno. Era una persona. Ver a James Edwards hoy se siente como algo calladito pero radical. No hay exageraciones, ni dramas, solo la pura verdad, dicha con una calma y una inteligencia que impresionan. Él no gritaba para que lo escucharan. Lo demostraba con su sola presencia. James Edwards no se hizo una superestrella. Se convirtió en algo más importante, y mucho más amenazante para Hollywood. La prueba de que la complejidad no necesita hacer ruido para ser poderosa, y que la dignidad, una vez que la ves, jamás se olvida. Número 9. Anthony Quinn. Ay, el hombre de los 1000 rostros, al que Hollywood le dio todos los papeles, menos el suyo. Yo creo que Anthony Quinn tiene el récord de más nacionalidades interpretadas por una sola persona en la historia del cine. Hizo de griego, de árabe, italiano, indio-americano, mongol, judío, mexicano. Si se necesitaba un acento y cara de extranjero, Quinn ya estaba listo. Lo único que Hollywood casi nunca le permitió ser a Anthony Quinn fue, pues, él mismo. Él nació en México, de madre con sangre azteca y padre de ascendencia irlandesa mexicana. Quinn sabía perfectamente quién era. Pero Hollywood, por otro lado, lo prefería indefinido. Sus rasgos mezclados les encantaban a los jefes del estudio, no por diversos, sino porque lo podían disfrazar de lo que se les antojara esa semana. Al principio de su carrera, a Quinn le daban puros papeles de villano exótico o de jefe indio. De esos papeles con plumas, ceño fruncido y que no duraban mucho en la película. No era por dignidad, era para comer. Pero Quinn era terco, talentoso y se negó a quedarse estancado. Poco a poquito, con mucho esfuerzo, fue subiendo. El gran trancazo llegó con Viva Zapata, en 1952, donde hizo del hermano de Marlon Brando. Y aquí viene lo irónico. Hollywood ni cuenta se dio de que Quinn, el mexicano de a de veras, le hacía segunda a Brando, que de mexicano no tenía ni el apellido. Y por ese papel, Quinn se ganó un Oscar. De las pocas veces que lo premiaron por interpretar algo cercano a sus raíces. Pero ni así se salvó del todo. Quinn una vez bromeó diciendo: he interpretado a tantos que ya se me olvidó de dónde soy. Y era chistoso porque era verdad. Su talento para transformarse lo hizo tan útil como reemplazable. Hollywood no veía a un hombre. Veía, no sé, una caja de disfraces. Hoy, cuando uno ve a Quinn, sobre todo en Zorba el griego o Lawrence de Arabia, se siente esa contradicción. Hay una verdad en sus actuaciones que ningún maquillaje podía falsificar. Pero esa verdad venía de una vida entera de ser moldeado por una industria que no sabía qué hacer con un hombre mestizo. Anthony Quinn no derrotó al sistema de Hollywood. Simplemente lo deslumbró con su trabajo, y de paso, nos enseñó lo absurdo que era. Número 10. Canada Lee, el actor al que le cobraron carísimo el no quedarse callado. A Canada Lee no le gustaba agachar la cabeza y Hollywood jamás se lo perdonó. Él nació de padres con ascendencia afroamericana e indígena americana. Lee tenía el talento, la inteligencia y el porte para ser uno de los actores negros más respetados de los años 40. Pero también tenía algo mucho más peligroso para la época. Principios. En un tiempo donde se esperaba que los actores negros agradecieran las migajas, Lee se negó a interpretar caricaturas. Nada de payasos, ni de sirvientes felices, ni papeles que lo hicieran chiquito para que el público blanco se sintiera a gusto. Sus actuaciones en películas como Náufragos o Cuerpo y Alma mostraron algo radical para entonces. Hombres negros pensantes, con dignidad y completamente humanos. Hollywood se dio cuenta, y a Hollywood le dio miedo. Lee no solo escogía mejores papeles. Hablaba sin tapujos del racismo en la industria. Apoyaba los derechos civiles. Iba a juntas. Hacía preguntas incómodas. Y durante la cacería de brujas, su nombre se volvió radioactivo. Lo pusieron en la infame lista de canales rojos, esa publicación que acababa carreras nomás por etiquetar a la gente como peligrosa. Y las ofertas se esfumaron. El teléfono dejó de sonar. Los estudios, de repente, ya no tenían nada para él. A diferencia de los actores blancos que luego fueron perdonados, Lee sabía la verdad. Un hombre negro que retaba al sistema no iba a regresar. Y aquí viene lo más cruel. A Lee le dieron una oportunidad para salvarse. Lo único que tenía que hacer era señalar a otros frente al Comité de Actividades Antiamericanas. Se negó. Sin tratos, sin traiciones. El estrés le destrozó la salud. Canada Lee murió de un infarto en 1952. Tenía apenas 45 años. Cuando uno ve sus actuaciones ahora, hay un peso en su mirada que parece anunciar su destino. No solo actuaba contra la injusticia, la estaba viviendo.
Canada Lee no solo perdió papeles por enfrentarse a Hollywood. Perdió la vida, y la industria, en silencio, respiró aliviada de que el problema se había acabado. Número 11. Josephine Baker, la superestrella que Estados Unidos no quiso reconocer. Miren, Josephine Baker no se fue de Estados Unidos para buscar la fama. Se fue porque Estados Unidos le dejó bien claro que no la quería. Nacida en San Luis, de madre negra y padre con ascendencia española e indígena. Baker creció pobre, brillante y desde niña ya era demasiado para un país obsesionado con poner a cada quien en su lugar. En Estados Unidos, su talento apenas si lo toleraban. Se burlaban de ella, la segregaban y la reducían a una caricatura. Los críticos decían que era primitiva. Los teatros aceptaban su show, pero no a ella en sus instalaciones. A Estados Unidos le encantaba su cuerpo en el escenario, pero le molestaba su humanidad fuera de él. Así que, en 1925, Josephine hizo algo radical. Hizo sus maletas y se fue a París. Y París se volvió loco por ella. En Europa, Baker no era un problema a controlar. Era una sensación. Sus raíces mestizas, que incomodaban a los gringos, allá se volvieron parte de su encanto. Bailaba. Cantaba. Protagonizó películas. Se convirtió en una de las artistas mejor pagadas del mundo, rodeada de lujos, diamantes y una adoración que su país le negó. Imagínense, la mujer de la que se reían en Estados Unidos, de repente en Europa era, pues, casi de la realeza. El cambio era para no creerse. Cuando Josephine regresó a su país en los 30, los críticos, se le fueron encima con todo. No la dejaban ni comer en los restaurantes donde iba a cantar. Y los periódicos la trataban con la punta del pie. Ni toda la fama del mundo la salvó del racismo de allá. Así que Josephine, muy digna, eligió. Y se hizo ciudadana francesa. Durante la Segunda Guerra Mundial, no se quedó quieta. Fue espía para la resistencia francesa.